Kunwi tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Tikkelt-a, ad nruḥ ɣer yiwet tnagit, tnagit mačči n tefsut taberkant, maca sin, tlata iseggasen uqbel, akka teẓram, immut uzamul neɣ ameqqran Lwennas Meɛṭub. Aṭas ur neẓri ara d akken yumayen kan mi yemmut, teḍra-d twaɣit. Tawaɣit meqqren d akken amsaltu azzayri neɣ apulisi azzayri iqers ɣef yiwen n uqbayli d ilemẓi, yesɛa 17 n ssna. Twalam-d tadiwennit-nni i d-fkiɣ i umejjay, Docteur Kamal Dawdi, imeslay-d fell-as, d Kamal Dawdi i t-yesseḥlan, Docteur Dawdi i t-yesseḥlan, tura yerra-t-id d'une façon, akken i qqaren s tṛumit, miraculeuse ɣer tudert, ma tecfam, imeslay-d ɣef Mass Farid Meẓyani. Ihi, nefka-awen-d awal i wakken ad nruḥ ad nesqerdec yid-s tadiwennit. Atan ihi, aql-i d tama n Farid, ad s-iniɣ azul fell-ak a Farid. Azul fell-ak a gma Racid. Acu ad d-nini i Farid Meẓyani, tazwara, ad d-smektiɣ d anwa-t Farid Meẓyani, akka i k-tessewzel. Farid Meẓyani d yiwen uqcic Tizi Uzzu, n Tizi Uzzu, le village Timizar Leɣbar. Timizar Leɣbar, ilul-d le 23/5/81. Yettɛici dagi di Timizar Leɣbar. Asmi yemmut Meɛṭub, anda k-id-yufa, Farid, anda k-id-yufa lḥal, asmi yemmut Meɛṭub? Bon, asmi yemmut Meɛṭub, ad s-yeɛfu Rebbi, tikkelt tamezwarut, am akken nesla akken yewweḍ leɛfu Rebbi Meɛṭub urkelli. Après yumayen umbeɛd le 27-nni, comme yeɛni nekkni on est des jeunes, lweqt-nni sɛiɣ 17 n ssna. Jeunes, lḥerqa-nni urkelli. Umbeɛd baba amek yexdem, iceggeɛ-iyi ad xedmeɣ. Iceggeɛ-iyi ad xedmeɣ, comme nxeddem la mécanique, iceggeɛ-iyi ad xedmeɣ. Umbeɛd yessin a Racid, lxedma n yumayen telḥeq-d 2 tmeddit, nniɣ-as i win ad ɣ-tawiḍ a Tizi, ad ɣ-tawiḍ ar uxxam, d ayen nsellek. Yewwi-yi-d ar uxxam, umbeɛd yessin ad serseɣ tisura-nni, ṭṭfeɣ afurgu nekk akked mmi-s ɛemmi, Ɛaziz, mmi-s ɛemmi. Umbeɛd ṭṭfeɣ afurgu, nruḥ ar Tizi Uzzu. Nruḥ ar Tizi Uzzu, bac kan nwali akk les humates, ak qqaren Meɛṭub, les humates, urkelli, ad nwali. Wwḍeɣ ɣer dinna Tizi Uzzu, nkmasa nettwali lɣaci, le mouvement, comme yeɛni la police, lacrymogène, aynat, BNPJ. Umbeɛd sina nkemmel ad nleḥḥu ɣer l'hôpital, lweqt-nni, qqaren le 27, ad d-ssuffɣen Meɛṭub daxel l'hôpital. Ad t-id-ssuffɣen di l'hôpital, nekk nruḥ ad nwali. Nekkini qqimeɣ din akked warrac taddart-iw. Anda i-d-yekka Rebbi s lxir, yella Nafaɛ Seklawi, yella Remḍan Maqur, Belɛid Mazuni, llan waḥed xemsa yid-sen, neɣ setta yid-sen. Neqqim dinna nettwali deg portail, portail en face l'hôpital. Umbeɛd syin-a iɛedda-d ufurgu la police. Afurgu la police. Umbeɛd llan kra n lɛibad qqimen deffir-nneɣ. Deffir-nneɣ, wten-t-id s ublaḍ, s uẓru. Ami t-id-wten s uẓru a Racid, acu yexdem winna, yekkes-d akka lpiya, yettiri-d. Yettiri-d, comme nekk walaɣ-t. Ami d-yekkes lpiya-nni, yettiri-d, ruḥ zeɛma ad qumceɣ, ad tleḥqeḍ kečč rrṣaṣ, ula mmi-k ad tleḥqeḍ rrṣaṣ, ruḥ ad qumceɣ. Finalement, mbeɛd terreq la balle deg yidmaren-iw, terreq la balle deg yidmaren-iw, tekcem, tekcem, teffeɣ. Tekcem deg yidmaren-iw, traverse le poumon, teffeɣ deg uberdi. Umbeɛd syin-a nniɣ-asen, voilà, nekkini gma ur tufeq ara belli ḥuzan-iyi. Qumceɣ, kkreɣ-d, nniɣ-as i mmi-s ɛemmi, nniɣ-as a Ɛaziz. Wa Ɛaziz, nniɣ-as ḥuzan-iyi. Nutni déjà faqen ara belli ḥuzan-iyi. Umbeɛd syin-a wwin-iyi à l'hôpital. À l'hôpital, umbeɛd kmaṣaɣ ẓriɣ amek, ḍeqqer idammen, perdeɣ akk idammen, kmaṣaɣ perdeɣ la connaissance. Ẓriɣ amek. Umbeɛd dinna, umbeɛd docteur Dawdi, teddi-d Rebbi s lxir, Kamal Dawdi. Umbeɛd c'est lui qui m'a fait l'opération, a Racid a gma. Umbeɛd, lḥemdullah, qqaren-ak, wa d lmektub, wa d zzher, wa d ayen ur neẓri ara amek. Finalement, trusi, justement, yehder-d fell-as docteur Dawdi di Berbère, yak télévision. Yeḥka-d amek tella teqsiṭ urkelli. Il m'a opéré, lḥemdullah ya Rebbi, aql-aɣ tettwaliḍ 22 iseggasen, mazal-aneɣ nɛac, mazal-aneɣ nettawi dders. Après, syin-a, Racid a gma, ar ass-a n wussan, ulac wi d-iseqsan, ulac wi d-iḥewsen, ulac ask mmuteɣ, ask ddreɣ, tfehmeḍ? Neɣ xeddmeɣ, neɣ ur xeddmeɣ ara, neɣ ččiɣ, neɣ swiɣ, neɣ mmuteɣ, ulac wi d-iseqsan. Sauf ɛamayen ar deffir, tusa-d ya Nadia Meɛṭub dagi ɣur-i, tseqsa-d fell-i, tḥewwes-d, tufa-d l'adresse, tḍebber-d amek i d-tufa irkelli. Tewweḍ-d ar dagi ɣur-i ar uxxam, tusa-d ar uxxam, nemẓer, nexdem kra les photos, akkenni, irkelli. Après, jusqu'à présent, ulac acu d-ibanen. Tfehmeḍ a gma Racid? A Farid, mi k-wten kan, mi teḥliḍ dayen, ur terḍ ara ad tmuqleḍ axxam n texdemt, ma yella kra izmer ad txedmeḍ yid-sen, ɣas ulamma neẓra taxdemt attan gar ifassen-nsen, maca wis ma teṭṭfeḍ abugaṭu, wakken ad tsaliḍ ddusi-inek i usawen, texdemt. Dɣa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tseqsaḍ ɣef useqsi-agi, ad k-d-répondre Racid a gma. Lweqt-nni lliɣ sɛiɣ 17 n ssna di leɛmer-iw. Enfin, ṣafi, donc, mbeɛd mi d-ukiɣ akk i l'hôpital, ukli weḥd-i kan, kid ameqqran deg uxxam. Akka Racid. Umbeɛd baba weḥd-s meskin izmer, yeṭṭef naqli l'avocat, yeṭṭef l'avocat, umbeɛd l'avocat-nni iwala, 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 ini-as ur zmireɣ ara. Ini-as ur zmireɣ ara nekk ad kecmeɣ temsalt am tagi-nni. Umbeɛd syin-a, nekkini acu yettwali baba, yettwali kan ad tt-améliorer ad ḥelluɣ, ad tt-améliorer ad ḥelluɣ, umbeɛd ad kkseɣ adusi-nni, kkseɣ adusi-nni, après teqqim akken des paroles, ar ass-a n wussan a Racid a gma. Nekkini ad ḥelluɣ, kmaṣaɣ akk ad tawiɣ akk iman-iw, ça va, ça va. Mais le problème anda i yella, ulac wi d-iḥewsen fell-i. Tfehmeḍ amek? Ulac wi d-iḥewsen, d tagi i d-neqqar nekkni tura. Ulac wi d-iseqsan, ur ẓriɣ ayɣer. Abugaṭu yewweḍ ad iṭṭef l'affaire, iwala-yi-tt ukli, ikmaṣa, awi-d idrimen, awi-d wagini, yukel Racid. Umbeɛd inak wis, inak ur zmireɣ ara, dayen, Allah ɣaleb. Inak ur zmireɣ ara, inak ur zmireɣ ara. Dɣa di zzɛef-nni, amɣar n baba yekkes-as-d adusi-nni, ini-as, acu ay d-iniɣ tura? Tfehmeḍ? Atan amek tella Racid. Atan ihi ad fkeɣ tiɣri. Sya naqal nḥewwes. Atan ihi ad fkeɣ tiɣri s yisem n TQ5, yal yiwen yesɛun akka lebɣi, ama d abugaṭu, ama d wid i yemmalen yakk tasertit, ineɣmasen, ma zemren ad xedmen kra, acku ayen yettwaxedmen yakk ilaq ad yettwamerki, akken i qqaren, i wakken ad necfu fell-as, i wakken ad d-yas lweqt anda ad nsali timsal-nsen, la justice, akken teɣdemt, akken yebɣu yili, d taɣelnawt neɣ d tagreɣlant. Ihi, i tikkelt tamezwarut i d-twalam Farid Meẓyani, tamsalt-agi i s-yeḍran, mi akken kan yumayen mi yemmut Meɛṭub Lwennas, d amsalti, d apulisi azzayri i d-iqerrṣen fell-as, yebna ad t-ineɣ, cwi kan ḥudden igenwan, akken i qqaren. Yemmut ara, acku yella yiwen, twalam-t-id akka i t-id-nniɣ di tazwara, Docteur Dawdi Kamal, d amejjay i t-iseḥlan, yerra-t-id ɣer tudert. Ihi, d tagi i d tiɣri n TQ5, ihi ma yella win izemren ad ixdem kra ɣef temsalt-agi n Farid Meẓyani, atan ihi izen-agi nessaram yewweḍ. A Farid, seg imiren, donc, teddreḍ, akken i qqaren, s wudem umagnu, neɣ normalement, ulac les séquelles i k-yeǧǧan ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ tudert-ik, ad txedmeḍ, ur tesɛiḍ ara ayen i mu neqqar d anaybu di kra n tama si tfekka-inek, donc, truḥ tkemmleḍ tudert-ik normalement, neɣ akka? Akka i gma Racid, nkemmel tudert-nneɣ, nettseḥḥib iman-nneɣ, cwiya, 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 cwiya. Qqaren-ak tura, amek qqaren Racid a gma, l'essentiel nrécupérer ṣṣeḥḥa-nneɣ. Yak, ur nɛab ara, aql-aneɣ nleḥḥu, ad nettwali. Akka i gma, ala Rebbi. Tura, ayen yeqqimen tura, qqaren-ak idammen-ik, ilaq idammen-agi, ilaq ur ttruḥun ara. Tura ma s ilfu, ad nwali amek ad nexdem, ma yella win izmer ad iɛawen kra, aql-aɣ dagini. Ur k-ixuṣṣ wacemma, yella win i txuṣṣeḍ akka, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ tiɣri i wigad yebɣan, izemren ad ɛiwnen, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, d acu tessarmeḍ? Akka tura, Racid a gma, alḥemdulillah, mi nettḥewwis tura, amek qqaren, ad nwali amek ad nexdem akka ar zdat, bac ad d-ifk Rebbi tawwurt. Ad nruḥ ad nwali amek ara nexdem, ad d-nawi amek qa idammen-agi-nneɣ d idammen-nneɣ, d lḥeqq-nneɣ a Racid. Yak. D lḥeqq-nneɣ a Racid a gma. D azref, d azref-inek. Tura amek qqar, ad nwali. Eh oui. Tura nwali, tura 22 sna iseggasen-agi ɛeddan, ɛeddan ur nḥewwes ara ukli. Tura yewweḍ-d lweqt amek tura nuki-d, nuki-d tura nwali amek ara nexdem. Amek ara nexdem mazal ayen ar zdat, ad nwali ad nḥewwes s ttawil, s ttawil, ad waliɣ ani ara ruḥeɣ, ad waliɣ amek ara xedmeɣ, ma est-ce que ad ruḥeɣ ar ubugaṭu, neɣ, parce que a Racid a gma, 22 sna ur d-iḥewwes ara yiwen fell-ak. Ṣafi, tura d lawan anda ara ruḥeɣ akken ad nadiɣ ɣef lḥeqq-iw. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ad nruḥ ad nadi ɣef lḥeqq-nneɣ. Tura tella la justice, llan ibugaṭuten amek i d-tenniḍ deg wawal-ik. Ad nwali amek ara nexdem. Tura nekkini a gma, win akken i yi-yewten, win i yi-yewten tura, c'est normal, ur zmireɣ ad k-cerɛeɣ win i k-yewten, wacu ur d-yini anwa-t wagi, neɣ ad k-id-awin, lukan ad k-t-id-awin, wwin-ak-t-id zik, yettugad ara même pas abugaṭu-nni. Tura a gma, win i yi-yewten, wellah ad as-semḥeɣ a Racid, waḥeqq Rebbi, qqaren-ak ssmaḥ, ssmaḥ yelha. Wellah a Rebbi ssmaḥ, ad as-semḥeɣ, ad t-id-iniɣ akkagi, ad tesliḍ, yerna tessen akk lɛib, ad as-semḥeɣ. Mais le problème anda i yella, ilaq ad ḥewsen fell-i. Akka gma Racid, neɣ ala? Ilaq ad ḥewsen ɣef urgaz-agi-nni. D lewhayem, d lewhayem a Farid, s 22 iseggasen akka i teḍra twaɣit-agi. Nekkini melmi sliɣ yis-k, am ayen akka ar deffir, akka kan s lemɣawla, mi k-walaɣ, walaɣ sin udmawen yettwassen di tmetti taqbaylit, Nadia Meɛṭub d Bouazizi Ayt Cebib i d-iruḥen akka rzan-d fell-ak. Walaɣ kan akka kis, ugiɣ ara ddehn-iw aṭas i wanect-nni, parce que lliɣ ttuceɣleɣ aṭas, aṭas, maca mi s-nexdem tadiwinit i Farid, docteur Kamal Dawdi, dinna i d-ifka lwelha-w ɣef yisem-ik, dɣa ruḥeɣ nudaɣ fell-ak i wakken TQ5 i d-tefk, ad d-tessiwḍeḍ tanagit-inek i wakken Iqbayliyen merra ad ẓren belli ziɣ yella Uqbayli i yewwet upulisi umsalti di tmettant n Meɛṭub. Ihi atan izen i tikkelt nniḍen yewweḍ. Ur ẓriɣ kan ma yella win yesɛa ad t-id-iniḍ zzyada, akken ad nekfu yis tadwilt-agi, a Farid. Acu ad d-iniɣ a gma Racid, ad d-iniɣ, acu ad d-iniɣ tura? Ad d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini ɣef l'émission-agi-inek. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen ṭṭbib-nni-inu, Docteur Dawdi, ttakeɣ-as sslam aṭas, aṭas, aṭas. Yak. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa yakk i wigad-agi i ɣ-d-iwalan, wigad-agi i d-iwalan. Docteur Dawdi Kamal yuklal tajmilt meqqret, acku iqubel aɣbel i tesɛiḍ keččini, akken iqubel iɣeblan yakk s kra n win yemmuten di tsusmi taberkant, ama d wid ijerḥen, iqubel-iten s tirrugza n uqbayli, amezruy ad yecfu fell-as. Neɣ akka a Farid? Ẓriɣ a gma Racid, awal aneggaru i k-d-iniɣ, awal aneggaru i k-d-iniɣ, Racid a gma, wa Kamal Dawdi, Docteur Dawdi. Docteur Dawdi, normalement, amek i d-iḥka yakk, amek i yexdem urkelli, normalement akka tura ad yawi une médaille. Une médaille d'or. Tfehmeḍ? Am i d-sa, même netta, maɛlic, nekk ur d-ḥewwsen ara fell-i, ḥewwsem-d fell-as netta, amek qqaren, fket-as lḥeqq-is, fket-as ayen atan, récompense-im, tin-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ulac, ur même netta ur d-steqsan ara fell-as, amek i k-yenna? Yenna-yak ur neẓri ara ayɣer, ayɣer ur neẓri ara. Tagi tura le problème anda i yella, ayɣer ur neẓri ara, ulac ur d-iḥewwsen fell-as, ulac ur d-iḥewwsen. I sin, kif kif. Di tmura. Parce que mi d-ssamun ad iṣubi une vie akken, ça donne pas n'importe qui, a gma Racid. Akka a Farid, s tidet acu i d-tenniḍ, Docteur Kamal Dawdi d yiwen yuklal tajmilt meqqret, acku yukan i yella di tmura irebḥen i yettidir, mačči ḥaca la médaille ara yawi, atan d aprofesseur ameqqran, amana, wakken yella deg unnar anda iɛawen aṭas n Yiqbayliyen, atan yettxelliṣ, akka i t-id-yessan netta s yiman-is, ur s-fkan ara même pas le grade de professeur, ɣas ulamma usan-d ula si Lmarikan, nukni ad zeḥlun ɣur-s, usan-d si Kansas, i wakken ad ẓren ccan n Docteur Kamal Dawdi meqqret, maca akka iḍerru d uɣref yesɛan ara les institutions-ines, ur ad d-yas lawan, yiwen lweqt anda tamurt taqbaylit ad tesɛu, ad telḥu s yiman-is, ass-nni ad s-nerr tajmilt meqqret i Kamal Dawdi, i wakken ad s-nini belli aɣref aqbayli ur yettu ara d acu i txedmeḍ. Akka kan i d-nusa tnagit-agi i d-isemlalen nekkini d Farid Meẓyani, d tanagit n wayen i s-yeḍran yumayen kan mi yemmut Lwennas Maɛṭub. Nessaram tesɛeddam yid-neɣ tagnit igerrzen, sya nawi tinagiyin iḍen, ad wen-d-nini qqimet di talwit.